Amirim biz niye güveniyoruz bu suçluya? Bu güven meselesi değil. Birileri bu çocuğu işin içine katmak istiyor. Ben de yol veriyorum diyelim. Ya tuzaksa? Riske giriyorum. Ama bu içeride bizden birisi olsa doğacak riskten daha az. Yani bir zayiat olacak olursa bizden biri değil. Şuradan çıkaracağımız bir suçlu zayi olacak. Asıl risk bu işte. Kaan Karabulut'un zayi olmaması bana pek mümkün değilmiş gibi geliyor amirim. Bu yaşta hapse düşmüş biri zaten heder olmuş bir hayat yaşıyor demektir. Ben ona bir şans daha veriyorum. O bunu anladı mı sizce? Güleç bir çocuk. Kös kös oturmuyor, kahretmiyor, ayakta kalmak istiyor. Ne dedi biz çıkarken? Düşünmek istiyorum. Kararımı yarın söyleyeceğim. Hesap kitap yapıyor. Hemen atlamıyor, mesafe koyuyor. Bu iyi. Hoş geldiniz Cihangir Bey. Cihangir. Aslanım, oğlum. Hoş geldin. Senin şu nişanlının hali ne? Suratını sallamış oturuyor, ağzını açmıyor. Kararıp gidecek. Konuşurum. Konuşmak yok. O sadece seninle evlenmeyecek ki benimle de evlenecek. Sana kızmış, bunda benim ne suçum var? Benim ne günahım var? Konuşurum dedim ya anne. Konuşma. Sen söyleyeceksin, o yapacak. Ne haber İrem? Seni bekliyorum. Yorgunum. Uykusuzluk hastasısın Cihangir. Babamı hiç katmıyorum bile. Doktora gitmelisin. Günün yorgunluğu değil bu. Şimdi konuşmayalım mı diyorsun? Konuş. Lütufta mı bulunuyorsun Cihangir? Tabii ki konuşacağım. Telefonunu arıyorum, açmıyorsun. Niye açmıyorsun? Yanlış yerde mi aradım? Çalışıyorum İrem. İşimi yapıyorum. Baban sevinir buna da. Peki ben ne oluyorum Cihangir? Bana gelince yorgunum. Nereye varacaksın İrem? Hı? Oraya var, ben de öyle konuşayım. Eskiden böyle değildik. Ne oldu sana Cihangir? Bana özen göstermen gerekmiyor mu? Niye denemiyorsun bunu? Denemek mi? Öyle bir şey yapmıyorum İrem. Yetişmeye çalışıyorum. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Açsana. Baban arıyor. İş beklemez. Babam beklemez. Sevgilim bekler. Nişanlım bekler. Babam bahçede. Hayırdır İrem Hanım? Heyheyleri üzerinde. Ne oluyor Cihangir? Yok oğlum, Topçu Hakan ne oluyor diyor. Ha. Bir şey yok baba. Korktuğumuz gibi değil. Yanındaki kız bayılmış ya da sızmış. Ya şu gerzek oğlanı Sakat'a gelmeden Katarlılara satsaydım. Sakata gelmez baba. Yarın havaalanından Katarlıları alacağım öğleden sonra. 10 yıl önce biri bana İlhan sen Katarlılarla iş yapacaksın deseydi hayatta inanmazdım. Yalan.
Kısmetmiş baba, kısmet. Öyle değil. Öyle değil. İnsan kısmetini kendi çıkartıyor. Öyle mal gibi otursam, yılların raconuyla kurum kurum kurulsam, haksız mıyım? O hesap bana gelmez. Beni akranlarımdan ayıran ne biliyor musun? Savaş sokakta olur, masada biter sanıyorlar. Oysa gerçek savaş masada yapılıyor. Ben Pekin'de fabrika açıyorsam, Moskova'da otel açıyorsam, işletiyorsam bu beni başka bir yere koyar, öyle değil mi? 40 yıl önceki o racon adamlarının sayılı günleri kaldı Cihangir. Bu bir. Her gemiden fare çıkar. Sallayacaksın. Her zaman sallayacaksın. Yok onu yapmam, bunu etmem demeyeceksin. Ticaret demek sallamak demek. Sallayacaksın. Kim bilir o fare sana gemiyi getirebilir. Bu da 2. Olur baba, sallayayım. Sallayacağım. Konuşturuyor işte. Son bir şey daha. Bana bakınıyorlarmış. O gemi artık eskidi. Kızağa çekilmesi lazım diyorlarmış. Kim diyor baba? Hep aynı şeyi söylüyorsun. Ver adresi, gidip bakayım. Biliyorum. Bakarsın. Adresi bulursam sana söylerim oğlum.